Baik, Bapak Ibu hadirin undangan yang berbahagia. Selanjutnya kita saksikan bersama-sama tari kreasi Tapuak Galembong dari Sanggar Family dari Kabupaten Darmasraya. Selamat menyaksikan. Iko badoso ampunan labih si kumbang jodi laguana kotila enda pulang bakudo laguana padahal kumbuah hilang baganti lagu nalamun kemaden dan kanjuo kami lawan di sungai rimbang laguana anak uso mati tadabi jiko lawan emak tolonglah ditimbang jiko barso ampunan labi. Dan kadangkan laguana kadi yang biasa donan mudo laguana kunonyo anak den kadangkan kapaham bimbing badan lah kau tuo dimakan lumbu aleka babungo laguana ayah babelo katapian dimasi buruak kabaguno laguana nan ranca ala kapamena.
Babylon de tuan cekat tapian di masih buruan de tuan cekat pagunung nana ranca de tuan langkap pamenan Ambo angga geleng ammo lunjo indah babarikan Raba Asta Asti Jurak Astati Astati sinan palapa patapatane cie gawa baribu ampun kami bamayun mudo matane bilang di rumpulan sekota sisi di ruang lantai kami bilang sadonan dapet kok nanti nan pandang Anggangan datang dari lawi tabak sarat tojo mangkuto de baya buti namanya kui kumpul kuku patapawanyo kumpul kuku patapawanyo makan pantang sakit tak ada pau benyo bumi runtuh halangi tak panggang rimbo jalawi lama nangguang sona mampu nama ikan koma apa nama biasa tak kasatan tak
mulia tanpa kebenaran, kebenaran. Baik, sekali lagi kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Family dari Kabupaten Darbas Raya.